Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho! Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai. Ya aku meri tabi selamat kitai betemu baru. Aku agi arap ka kita nya diatu pan ne agi majak ninga ka tampung cherita Bujang Lemau tu ke ujung agi nya alai kitai nyau manggai ba tusun ke 74. 73 nyen tadi kitai ninga ka tali tu pedis endar ati lalu nampar anak iya ke menaman Said nya tadi nya meh tudah Said. Udah ga sigi nanda nadai menyana pendiau deh. Nyut tudok tudah tuai tampar apai iya. Nyadi kebuah tali nya tadi bendar amat nganu anak iya pedis endar ati iya laban iya nya udah ngasuh anak iya netu enda jaga umban. Tang meh lebuh sida ke mindah nya tadi. Dia deh uman tu tenyu lenyau nadai temu penunga. Nya alai nya kebuah tali tu pedis endar ati laban iya madah ke Ensait tu endang enda bebendar jaga umban nya disadau din. Nya alai berengkah ari nya deh dia tali enggau semua serumah iya ke dia. Sereta enggau bala entibun ke datai ngesah pengawa sida iya ari ulu Ketungau yen tadi pan lalu baum besai sida iya. Berunding ke jalai kena sida iya nganti penatai munsuh. Aaa sereba lemai tadi sida baum beruman nya baum da ngiga nama nya bekeni ko Atur ti ke betul pia nya tadi laban utai udah nyadi. Laban rumah tali ti begenturung tiga buah nya nadai dikuta rumah re menua nya. Nya alai mensia tebal agi sida iya jaga tanah din. Mayuh tubuh sida iya begulai enggau bala entibun tadi engka bisi ke mengenam ratus iku ku jerita. Tauka mayuh agi ari nya. Nyadi orang ke enda indu enggau bala nembiak disimpan dalam rumah magang sida ti lelaki bekesinau sebelah ruai enggau sebelah dalam rumah meh nya tadi uhh. Sida ti lelaki nya tadi endang chukup ngena ngepan ngena senyata sida iya. Laban sida nemu munsuh sigi udah semak endar nyuka retai ba rumah sida dia. Nya alai sida apan lalu ngidup ka api ngaga tugung panduk ngelingi rumah tiga buah nya tadi. Nama deh nya tampak mah rumah tiga buah nya tadi. Laban api ti didup ke sida nya. Laban ku sida iya munsuh tentu datai malam nya ngelanggar rumah sida iya. Nya alai tali lalu bejaku enggau sida serumah sereta enggau bala entibun ke datai nguang ke tadi. Nya alai ku iya berengkah ari tengah malam tu negi ti kita bisi ninga ukoi meraung. Kita anang sekali-kali batuk. Ti kita deka batuk pampul mulut kita. Ti aku bisi ninga kita batuk. Aku enda milih sapa-sapa. Orang nya sigi aku bunuh. Pia mega enti kita enda meda aku nya anang ngangau ka aku anang ngiga aku. Ukai kita enda nemu pengawa aku iya ke udah udah tu dah ti kitai bisi penusah baka tu pia aku tali bejaku ba bala mayuh diau. Nyadi kebuah iya mansut jaku nya laban tali tu deka ngelesap kediri berengkah ari tengah malam nya. Ngambi ke nya tadi nyamai alai iya nengkila ke munsuh ke datai ngagai rumah sida iya. Nyadi kitai diatu nya ngelengkaka pengawa sat tali tu tadi ke nyendia kediri nyatup munsuh ka disadang sida iya nyenta datai sebarang maya ari maya nya tadi. Nyadi kitai diatu ngenang tegung ti nganjung umban ngagai rumah Bunsu Ruai Labang. Laban ti bemalin ka bintang buyu nya tadi dia ditekung tu nyamai iya ngiga rumah Bunsu Ruai Labang nya. Enda berasai iya naban ka umban malam nya tadi dia seduai iya perlu datai ba bukit ke alai rumah Bunsu Ruai Labang nya tadi. Maya nya hari sigi nyau udah deka tampak. Nyadi suba lebuh iya baru rembus ba tengan bukit nya dia iya meda balai ruai dia enda pia ku iya. Tang ke sekali tu balai ruai nadai agi da peda iya. Tang mete nyau sebuah rumah limas. Manah amat rumah nya deh. Nya baka rumah limas ka dipeda iya dalam mimpi lebuh iya terubah betemu enggau Bunsu Ruai Labang. Lebuh datai ba tengah laman dia seduai iya meda Bunsu Ruai Labang tu enda sigi udah nganti penatai seduai ba kaki tangga. Lalu teguh lalu bai niki umban nya. Pia ko Bunsu Ruai ne tadi. Maya nya, tudah umban tu taja iya agi lemi tulang tang mata iya nya udah terang meda utai. Iya mega nyau dapat nyingkang bejalai tegung perlu ngiring umban tu tadi niki ke atas ke ngagai rumah. Datai da atas sida tiga perlu sama duduk berandau pangan diri. Nyadi dei Tegong mih ka aku madah ka dek dulu agi ari tu dah. Enda tau enda nikal baru dek ngagai menua tali kin. Uman tu tinggal ke ditu awak ka aku ngintu ngemata lalu nyaga iya. Pulai nuan ari nyin ila nya baru nuan enda tau enda ngetu ditu ngambi iya. Ingat ke magang semua utai ke udah diajar aku ngagai nuan. Nyadi udah tu lagi nuan enda tau enda mupuk laban menua nya umas iya penyauh. Nyadi nuan nya tadi enda ibuh ngelesap diri agi ari ditu dah. Ngagai ke nuan lalu enda nemu reti pemedis. Ba kita enda lelaki. Sabung meh pengering, pemerani, pemintar nuan lebuh nuan besatup enggau munsuh enggau bala tali. Umas alai nuan nya tadi ngansing. ke semua utai ke udah dikemisi ke nuan. Lebu nuan anak kambuh orang Panggau Libau ti nuan enda telaban ke tali enggau bala iya. Pia ku jaku peransang Bunsu Ruai Labang tu lebuh ke berandau enggau Tegong nya tadi. Nya meh ku jerita Tegong enda memunyi. Jaku nya tadi amat mantik endar ba ati iya. Iya pan nyu isin bendar udah nya tadi ninga jaku peransang Bunsu Ruai Labang nya. Au ti beketu mupuk meh aku. Nuan ditu dulu mumban. Ani irau ati nuan. Pia ku Tegong anu iya. Dinya iya perlu angkat. Tak bedau sempat umban malik ngagai pala tangga dinga kenu nyawa Tegong sigi udah meletup ba bukit seberai din. Umban seruai Bunsu Ruai Labang lalu sama beperening pangan diri sama bela tuchum ati ketawa seduai gaga. Nya alai nyunang Tegong tu tadi tah bejalai mih iya deh nyabung pengering enggau penegar tulang iya. Iya ti bejalai nya tadi endang enda ngelesap diri nya laban enda dansu enda dasuh Bunsu Ruai Labang nya lesap deh. Taja iya enda ngelesap diri tang iya ke bejalai nya endang baka iya ke begulai enggau apai iya Bujang Lembau. Setengah ngekechit, setengah merejuk, setengah terebai. Enda berasai iya mindah ari tempat siti ngagai tempat siti. Perut enda enda nemu lapar laban pengaruh taring belalang langit nya bisi ditangkin iya ba punggung iya dia. Duku iya meruan dikepit iya ba sintal sirat iya dia. Duku taring belalang langit tadi. Aaa nyunak berasai kenu iya ke bejalai nya tadi kira ka ba hari ti kedua meh dia pan iya nya tadi nyau ngasai kediri udah datai ba menua tali. Iya perlu terengkah ba siti sungai. Sungai nya bekerangan manah sungai nya. Dipelaba ke iya sungai nya siti ari sungai ti nyimpang ari Batang Merakai. Iya lalu ngetu dia nyadi tebing dia landai perni ke ai dia iya meda mayuh bendar ikan ba lubok nya enda jauh ari iya ke duduk nya tadi. Nyadi ari atas nya mimit bisi sepun kayu pun pun uhh nama nya emperawan. Besai sereta tinggi. Hari maya nya kira iya baru tengah hari. Au. Lebuh kedua-dua nya tadi dia iya ngasai ke mata iya tak asai ke deka tinduk. Nyepi asai nya dia iya lalu nyandih kediri ngagai bandir emperawan nya tadi. Terabai enggau sangkuh iya lalu di imai ke iya semak iya ke gali nya tadi. Nya meh iya udah iya ngali diri wai dia iya tak malik ke atas ke ngagai tunga puchok emperawan nya tadi deh. Sekali pia meda utai tak talang talang chelum baka punggu punggu labuh ari atas betul betul deka ninggang iya. Aaa meda baka nya deh dia deh tekong perlu ngebuk diri sambil iya nyenyauil terabai enggau sangkuh iya. Amat tak mesai lamar buk agi ku cherita deh. Enti iya enda sikar udah iya ditinggang utai nya tadi. Dinga aku enta merentum ninggang bandir perawan iya kala iya nyandih nya tadi. Nya baru iya nemu nya tadi tak bayak punggu. Nadai utai enda ngemesai-mesai nya. Ku maya lalu mati peranchit ninggang bandir perawan nya tadi. Tang anang ke mati. Ngasuh bayak punggu nya tadi pan lalu bekenjing baru. Nyadi Tegung tu enda nyadang bayak nya. Bangat nadai puri mimit lebuh ke labuh tauka muai diri ari puchuk emperawan nya tadi. Iya agi degir diri dia iya. Sepi tu sentap rusuk iya dema ke iku bayak nya. Iya perlu pelanting bebelat kekerangan ai din. Laban tenda tentu ngadang sereta balat bendar kenyit. Laban nya tadi dia deh tudah tegong ada nyepi utai ada bepetir meh. Tak nyu bebintang sepi iya. Taja pia iya lalu ngenjing diri nguji deka niki ke tebing. Nyadi bayak nya tadi laban ne sigi deka munuh iya menya kini. Sereta udah nyipat iya ngena iko nya tadi lalu ngeruntu baru deka neruju teguang tu ka agi dedayau ba tisi kerangan nya tadi. Meda bayak nyetak ensulun mansang agi iya kiya ke nya baru teguang enda nemu bayak nya endang bamah amat deka munuh iya. Jarang bayak bansa tu bangat deka ngelaban mensia pia ko ati iya din. Meda bayak punggu nyuai tak enchunung mansang agi iya baru iya perlu nanam diri deh nya neh. Ukai anchi anchi pemesai bayak nyuai engka bisi ka besai mata nyur ku jerita. Iya ga chelum nyeling. Dilah iya semampai jelar jelar. Iya meh bayak nya tadi chukup semak dia iya deka ngemat tegung baru enggau iku iya. Tegung perlu mekechit pantai dinya bayak nya lalu mutar baru nitih ke iya. Lagi asai deh nama deh nya bangat nguma kediri pia ko putap tegung. Baka ke tadi mega iya meh bayak nya datai ba pala tebiang wai iya pan lalu ngeruntu baru deka ngemat siku nya ngena iku. Tegong lalu meremi dinga ku ada semetap bandir perawan nya kena sipat iku bayak nya tadi. Peda ku ukai semetap aja pamar bandir perawan nya ku jerita. Taja pan iku iya balat bendar ngemalka bandir perawan nya tadi tang baya nya tak lalu baka kena nemu pedis tan nadai engkiji reti iya nya tadi ne tan nemu lelak. Nya alai iya perlu pusin baru ngiga alai tegong tadi dia iya meda siku nya agi tetegir bediri. Semak tingkah tebiang. Meda baka nya tadi sipat iya baru ga ngena iku iya. Dinga kenu sentap baru ga iku nya tadi ngembal ke tanah. Tegong ga sigi udah muai diri baru ngagai kerangan dai din. Meda nya salah baru baya nya tadi perlu nitih ke baru ga. Iya palung kechit ke atas nguji deka nerekam tegung ke agi bediri tegit-tegit ba tisi kerangan ba tebing ai nya tadi. Nama deka merejuk meh bayak nya tadi tu eh ari pala tingkah tebiang ari atas lalu nuju tegung ba kerangan din. Dinga te merengung pak pengelaju iya. Nyadi Tegong lalu kechit tisi mimit nyeliah kediri enggai ke kena teruju bayak nya baru. Laban iya ke kelalu laju terjun nya tadi dia kenu bayak nya pan lalu terus tesungkur ba dalam sungai ke bekerangan sereta bebatu tadi. Dinga ke nurun nemu agi munyi utai ne kena tachak kepala iya sungkur nya tadi. Malik Tegong ke ai dia iya meda bayak nya tadi nyukuk kual deka nyabut diri ari kepit dua iti batu kira ke bulih tiga pemerap. Meda baka nya tadi Tegong perlu mekecit ngambi sangkuh iya ke bentak ke iya ba pantai dia tadi. Ari pantai nyin tadi dia deh iya lalu mekecit baru ke baruh lalu nepan atas belakang bayak nya iya ke agi kekual ka mansut diri ari kepit batu dua igi nya tadi deh laban batu nya betul ga batu nya tadi ngemal ke nama nya iya nya lebuh ke menchunung nya tadi pala iya lalu masuk ba batu dua igi nya nya lalu lekat iya pala bayak nya tadi. Ari nya Tegong pelalu ngeruruk rasuk bayak nya ngena sangkuh iya. Peda te pambur darah. Tumbuk iya baru ari sepiak baka nya ka darah perlu sambur baru. Peda kenu bayak nya tadi nya lembut selembut udah nya ni iku iya nya enda tentu ulih bai iya engkidu agi. Udah nya Tegong pelalu ngentum pengentum ari atas belakang bayak nya tadi. Iya nya nemu bayak nya enda dapat agi ngelaban iya. Lalu pia mega udah kelalu balat bakal jangka ke sigi enda ulih idup agi. Meda baka nya iya pelalu ngkechit baru lalu nudok kediri ba kerangan enda jauh ari bayak nya tadi. Nya meh turah tuai nyau seseput ku jerita nat kediri ke udah lelak bendar dikereja bayak nya tadi. Aaa nyau ke lama lama udah nya deh ka bulih ke sebatang ruku kini alai bayak nya pan nyuna ke kebut agi Tegong Peruna liat ati iya lalu mansang ngagai bayak nya sereta lalu dipegai iya ba iku lalu dentun iya. Bayak nya pan Ulih entuan iya ari selepak batu dua igi ke uhh ngepit pala nya tadi tu. Alai udah nya tadi lalu dipangka ke iya ngagai tingkah tebing. Peda kenu tusur tebing dilah baya nya pan nyau nama nya merurur udah nya. Lalu parai meh tudah bayak nya tadi dia deh. Bendar amat Tegong tu deh gasak ke iya. Enti sigi ukai ira berantu dini nya lah udah meh iya nya tadi sema jaku ke dengah bayak nya. Neh nadai ke iya mega lebih ari aku bepadi ngapa aku laban bayak tu. Pia ku ati Tegong tadi. Nya baru iya nyau tingat kediri ka tepeda ka siku bayak bayak punggu deh enda jauh ari kaki bukit ke alai bemalam ari atas rumah tali kirai empat hari ke udah. Tentu tu bayak ke nulung tali nyadi tua iya pia ku runding Tegong. Nyadi Tegung tu nadai tentu pedis iga iya laban bayak nya semina rusuk iya bisi lau mimit laban sipat iku bayak nya. Iya enggai kiruh enggau bayak nya agi laban dia endang nemu bayak nya udah mati. Nya alai ita ditinggal ka dia meh bayak nya tadi tu. Dia perlu nguing bejalai baru. Ngili ke sungai nya ba hari-hari ke nuyan tadi sambil bejalai sambil mata iya agi ke gining lalu nambah ke nya mega pending iya sigi semampai nama nya ditungas uhh singit kiba singit kayan ke kanan ke engka nya. Bisi bunyi utai nyelai kini ngelai iya nya tadi uhh enda sigi enggau naka ulih iya bejimat laban iya utai nya mansang nyelai senyelai berengkah ari bayak nya tadi. Nya alai dia meh tudah Tegong tu tadi belindung kedia. Mata iya tadi tang sigi selalu merening kiba merening kanan merening ke atas merening ke baruh ke laban enggai ke utai ke bisi enda menuku selalu ka nguji iya tadi baka baya nya dah lalu pia mega iya mega enda tau enda bejaga ari semua utai laban iya nyudah masuk ba kandang menua munsuh inya menua tali nya tadi. Aaa nya ke lama lama iya ke bejalai dia hari penyu lemai mata panas pan nyu baruh iya lalu ngelimpang kediri ke kanan ne tadi. Enda lama deh nya dia iya tak ngasai kediri rembus ba jalai siti iya ke mansang begiga dulu agi ari nya. Aaa nya ke lama lama iya ke bejalai nya tadi dia ari penyu majak lemai selemai mata panas pan nyu baruh endar dia deh tegong tadi lalu ngelimpang kediri ke kanan iya. Enda lama udah nya dia iya tang asai kediri rembus ba jalai sida ke mansang begiga dulu agi ari nya. Iya lalu nyidi jalai nya ke pun sambil ngerumban diri nya tadi ngicha ka ulih rembus ba rumah tali lemai nya. Amat endar ga. Kira sebetah rukum iya udah nginsur pejalai nya tadi dia iya lalu rembus semak tepian penaik orang. Dinga kenu mensia puu benung chapuh mandi laban nya sigi maya orang mandi. Orang mandi lemai maya nya. Udah nya teguh lalu ngelalai kediri iya semak uhh sepun kabang ari ulu penai sida tali yen tadi. Nya alai selama lemai nya mih iya diau dia tadi ngemata ke orang ke mandi datai ke hari nya nyu malam. Lebuh ti nengkilun ke orang ke mandi nya tadi, dia iya berunding ke ni jalai iya ngelaban tali enggau bala iya. Amat munyi ku jaku bunsu Ruai Labang enti iya enda chukup berani sereta nyabung pengering enggau pemintar iya. Bala tali nya tentu enda ulih laban iya laban orang nya bangat chukup mayuh. Lalu nambah ke nya mega tali tu mayuh bendar manok sabung iya ke berani sereta kebal lebih agi enti bun. Aaa iya mari tadi nyu malam endar dia tegung telu mindah, mindah kenu iya nya nginsit semak agi ngagai rumah tali kin. Iya nya nyamai bendar nuju menua nya dia laban ka udah diau dia empat lima hari dulu agi hari nya dah. Dia iya meda semua tempat ngelingi tiga buah rumah nya tadi endang nya tampak terang laban api kadang udah didup ku dia api nya enda sigi enda padam sia malam nya. Sigi enda dasuh tali nya padam ke orang ne. Kayu ke dia ke rangkai semua tadi siga ambih ambi orang da tugong ke dia magang nyu bejumbuh sema api nya. Mimin api nya enda entu terang tugong kur kayu tadi nya meh tak terang manah semua tempat ke ngelingi tiga buah rumah nya tadi. Nya meh tegung ti berati ke ulah sida nya tadi ari dalam babas iya enda tentu ulih ngansak semak laban utai dia nya udah tampak endar. Nyu baka ke siang hari tai ngelingi rumah nya tadi tengah laman ba rumah tiga buah nya. Iya mega enda ngelesap kediri laban Bunsu Ruai Labang enda ngasuh enda meransang iya ngereja pengawa ke ngelesap kediri nya tadi. Nyadi iku Bunsu Ruai Labang enti iya ngelesap kediri dia iya enda nemu lalu enda nyepi utai ke patut diasai ke anak lelaki enggau orang ti beraja berani. Aaa kepuas iya ke berati ke hari endur nya tadi dia iya lalu nguji mindah ngagai endur siti. Iya pan lalu begadai gadai angkat ari nya nuju puting rumah ti ba tengah tengah nya tadi. Iya nya rumah ti alai tali diau. Datai ba endur ka chukup ku ati iya, iya perlu ninjau rumah tiga buah nya ari endur nya. Nyadi tanah dia bisi tinggi mimit lalu semak iya ke belalai ne tadi bisi sepun uhh nangka ke benung lebat endar bebuah dia tadi. Empa pengelebat nangka nya bebuah deh dia buah iya matak berengkah ari pun ku jerita nyentuk ke ujung dan ne nyau betekayun beserak enggau pangan diri buah nangka nya tadi. Nya alai dia meh tegung tu tadi belindung ba pun uhh nangka nya nengkila ke orang ke bekedayau ngelingi rumah orang ke jaga malam nya tadi orang nya enda sigi enda tinduk orang nya. Malam panyu jauh sejauh dia sida tejaga nya tadi bisi kedua nya nyau ngali kediri tudah nyentat agi tinduk. Lalu sebarang kena tinduk mengkang bejaga dia baka baka selama. Bisi sida tu tadi bediri lalu bisi mega nya duduk meh kendua ni ke bejalai kitu nama nya sinu sinau kin kitu ku meh nya. Lebuh anda sigi dasuh tali tu sida nya enda sigi enda tau chukup. Bejaga enggai ke munsuh tau datai. Nyadi senyata sida nya endang sigi enda dilengka da pegai sida ba jari. Ari endur iya ke ngemata ke orang nya tadi dia tegung tu kekadang ulih ninga jaku sida berandau enggau pangan diri. Tang sekeda leka jaku sida nya tadi enda temu iya laban bisi nyelai ari jaku ke ti Iban. Taja pan munyi nya tadi mung munyi ke bisi sebaka sebut ne bisi seleka dua aja enda mayuh jaku nya ke bisi sama. Iya bala uhh peninga bala kaban aku ngetu dulu au ba uhh Nama nya tusun ti ke 74 tu au. Udah tu aku nampung baru ngagai 75 ya. Jadi aku meri besai terima kasih ngagai kita kedang semampai rindu ninga ka cherita pengingat tuai Bujang Lemau tu. Jadi asai pi aku nya enda entu jauh agi da kitai engka nyuka. Sama semak agi ujung iya tang agi iya ke menua tiga minggu ti ira nih. Nya alai keli agi terima kasih lalu uhh pia mega arap ka kita semampai lantang senang belama dah bekau kita ninga ka cherita pengingat tuai tu. Nya alai mupok dulu aku au. Bye bye. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saup raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengenda ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk tuchung langit mingkai. Pengingat tuai jerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya orang tebilang tampak rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu Damu ya sigi nemu manah nyawa pandai becherita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai.